Ciepłem, ja tylko uroczystość zacząć czas. Niech nie wiem, witamy Was. Licznie gościom się kłaniamy. Niespodzianki dla Was mam. Bicie trawa cały czas, krzaki będą bawić Was. Była w dobrym ciążku morza. Zawsze, gdy dużo czasu, zawsze dla Was miała i się z nami bawiła i wesoło śmiała. Prawdzie by kłopoty uciekły dalej. Same się posoliły i ugotowały. Zakupy. Zakupy nie do domu. Przyjdą dzisiaj same. Pranie niech się upierze, zamiast męczyć mamę. Kuchnia niech się posprząta, a panna umyje, a mama niech się cieszy i prawo umyje. Spraw, żeby do pracy nie musiała iść mama. Praca jak zechce, to do mamy przyjdzie sama. A mama niech odpocznie, spraw to panie, bo jak ty nie pomożesz, to kto jej pomoże. Nie chcesz? Masz pomysł lepszy i wypróbowany? Można go zastosować, nie tak chodzi mamy. Praca, jak do pracy wszyscy się weźmiemy, to bez specjalnych studiów pomóc jej możemy. Ja się dzisiaj postaram, słowo daję na to, a ty Oreście porozmawiaj z tatą. Na koniec damy mamom nauki, kwiaty i tysiące załusów z okazji Dnia Matki. Będziemy wolno, prosto przed siebie, będziemy liczyć chmury na niebie, będziemy liczyć drzewa przy drodze, będziemy skakać na jednej nodze. Kiedy miniemy kino szkoła, tak jeszcze spojrzymy z mostu na rzekę. Jeszcze okruch rzucimy farą, kupimy w kiosku niebieski baron. Kiedy już będę bardzo zmęczony, tata posadzi mnie na ramiona. Tacie będziemy piękni, szczęśliwi, a wokół ludzie będą się dziwić. I wszyscy będą patrzyli na pewno, a rano niesie mi tato. Hel przed wiekami bardzo dawny. Inny był wygląd polskiej ziemi. Tatry maleńkie w górę rosły, bora szumiała olbrzymie są. Sosny i dęby, jesione graby, a w Polsce mieszkał lud prosty praw. Uprawiał ziemię, bydło hodował, szył, robił buty, domy budował. Mieszkał ten naród w miasteczkach, grodach, jednocześnie skłonnym było Krakowa. Były to polskie grady.